Doxi de martzu duamillaedexiotu, saludi, beni benius a Noas in Curtzu, inghitzaus cun sa cronaca, Gonnesa, incidenti stradali acontèssiu aiseu a mengianu in strada statali Centubintises intra Gonnesa e Igrèsias, unu scontru frontali, ses is personas ferias, unu est gravi, arricoverau in antis a su CTO, a pustis a su spidali de Casteddu, duas is màchinas, una Nissan Note e una Citroen Xsara, funt intervènnius is carabineris, su volontariau de su centudexiotto, is vìgilis de su fogu e sa forestali. Strada statali serrada po unas cant'oras po permiti is sucursus. Sant'Anna Arresi, nci at essi una santzioni po una pressona chi at dichiarau su frassu po oteni un'esentzioni ticket. Is controllus fatus de sa Guàrdia de Finantza de Igrèsias ant amostau dichiaratzionis frassas, duncas perunu deretu, poita is cunditzionis econòmicas non funt cussas dichiaradas S'importu guarangiau est paris a millecincuxentus eurus dd'at a depi craramenti torrai. Bidda Massarja, unu progetu de importu cussu aparixau de su Comunu chi at essi presentau in su tempus benidori a sa Regioni, at essi torrau a cualificai s'àrea de sa via de su sport cun is impiantus sportivus, su spàtziu eventi e sa zona de su nuraghe de Santu Perdu. Tra is interventus prevèdius nc'est cussu fintzas de s'acabu de sa palestra comunali e s'avaloramentu cun sa punna de fai turismu de su nuraghe Santu Perdu cun spàtzius informativus e possibilidadi de cumbidus culturalis. Carbònia no est sceti sa citadi minerària, atrus cincu comunus de su Sulcis ndi essint de sa manifestatzioni Monumenti Aperti chi in s'annu duamillaedexiotto at a lompi a s'editzioni nùmeru bintidus. Su comunu de Carbònia at partecipau a Monumenti Aperti po catòrixi annus de fila ma ocannu nd'at a bessì de mesu. E impai a Carbònia no ant a partecipai fintzas is comunus de Carloforti, de Gonnesa, de Portescusi e de Santuanni Suergiu. Tra cussus invecis chi abarrant brintat Sant'Anna Arresi. Is atrus cincu comunus arremonaus gai funt funt Bugerru, Igrèsias, Santadi, Sant'Antiogu e Bidda Massarja. In Sardegna Monumenti Aperti s'at a fai de su bintunu de arbili finas a su tres de làmpadas. Sant'Antiogu, domingu dexiotu martzu duamillaedexiottu, a is seti de merì in sa crèsia de Santa Maria Goretti, cun s'aparixamentu de s'Assòtziu Culturali Arcieri e s'agiudu de sa Cooperativa Studio Otantaseti e s'Archeotour, nci at essi sa presentada de su progetu de sa mostra itineranti Antioco il santo venuto dal mare, a pustis de sa intronizatzioni de s'òpera pitòrica de s'artista bùlgara Katia Andreeva, nci at essi sa cunferèntzia po fueddai de Sant'Antiogu, unu santu intra Orienti e Ocidenti, cun s'espositzioni de s'icona aparixada de s'artista bùlgara Marika Andreeva, a pustis s'introdusidura de Don Elio Tinti e sa relata de Roberto Lai, presidenti de s'Assòtziu Culturali Arcieri. E custa fiat s'ùrtima noa, a bosatrus gràtzias, chi si fait prexeri s'intendeus in is editzionis benidoras.